Meunyoe bak geutanyoe biasa, astaghfirullah nyoe adalah litaubati niku. Meunyoe bak Rasulullah, astaghfirullah kon litaubati niku, lidzikri niku. Na tempo niku. Rasulullah kan tiep kali astaghfirullah, astaghfirullah niku. Makna astaghfirullah kan na buet salah. Oh, ka salah, astaghfirullah li. Ka salah, astaghfirullah gadoh niku. Jadi Rasulullah niku astaghfirullah, na salah bak Nabi, mana niku. Baik niku, baik terus kena niku. Istighfar geutanyoe adalah litaubati, na salah. Istighfar Rasulullah lidzikri, na pri-pri meuingat Allah niku. Maka meunyoe na laén istighfar geutanyoe hikmah jih, laén istighfar Rasulullah menurut Rasulullah niku. Meunyoe nan, geutanyoe tetap takheun. Man patoh salah dah seumayang niku. Laifun Allahu Akbar, ya seumayang kana, assalamualaikum, astaghfirullah. Patoh salah. Salah seumayang niku. Ucit, kon seumayang salah niku, ya teungku meulah kalau seumayang, astaghfirullah, lakée meuah niku. Baik keunan niku. Aturan dong hana leungkap. Seharus jih kon meunan dong lam seumayang. Rukuk hana leungkap, aturan jih kon lagée nyan sopan niku. Hana leungkap adab. Kemudian pakaian hana leungkap, seharus jih bék bajée nyoe tasôk bak seumayang niku. Oleh karena le pat kekurangan-kekurangan, ya teungku lôn lakée meuah, astaghfirullahalazim. Kon lakée meuah ateueh ka teulah seumayang niku. Lakée meuah ateueh na hal-hal nyang hana leungkap sempurna lam seumayang niku. Na niku berarti biasa niku. Halkom barong, halkom göt, nyoe tiep goe seumayang nan, kita nyang bak ureueng nyoe nan. Ka meucéh ureueng inoe barang kepak na. Nyoe halkom barong teuntée jak barong raya haji tiga kan. Halkom nyang ka kuta bacut seumayang tiep uroe kan. Na salah bukan salah, seumayang sah, sah niku. Tapi hana sopan, pakai nyang barô tapakai niku. Nyan lagée-lagée nyan keuh astaghfirullah. Nyoe jakrong nyoe, ya niku jakrong tuha bacut lôn pakai. Seharus jih jakrong barô niku. Nyoe bajée nyoe lôn sôk, seharus jih bajée barô lôn sôk. Teuma keunan siblah bék keunong ie, bék runyok. Na teucok mandum tiep uroe mang boh niku. Nyoe keuh nyang muda-muda nyoe astaghfirullah niku. Neupeumeu'ah lé Allah Taala, lôn peumeu'ah. Karena bék kacok jih bagaih that brôk bloe laén. Sakakan meunan jaweueb Allah niku. Jadi meunyoe nan setiap lheueh salat tetap tabaca astaghfirullah niku. Pakon memohon maaf ateueh serba kekurangan dalam tentu, dalam kaifiat bentuk geutanyoe lakukan berhadapan dengan Allah niku. Sudah. Nyan geukheun adalah hukum yang menyangkut dengan syarak.